Le jeune diacre. Livre 2. De M. Pouqueville. De Mécène au cercueil fille auguste et plaintive, muse des grands revers et des nobles douleurs, désertant ton berceau, tu pleuras nos malheurs. Comme la Grèce, alors la France était captive. De Mécène au cercueil fille auguste et plaintive, reviens sur ton berceau, reviens verser des pleurs. Entre le mont Évan et le cap de Ténare, la mer baigne les murs de la triste Coron. Coron, non malheureux, non moderne et barbare, et qui de colonies détrôna le beau nom. Les Grecs ont tout perdu, la langue de Platon, la palme des combats, les arts et leurs merveilles, tout, jusqu'au nom divin qui charmait nos oreilles. Ces murs battus des eaux, à demi renversés, par le choc des boulets que Venise a lancés, c'est Coron, croissant des peuples à l'enceinte, le Turc qui règne en paix au milieu des tombeaux. Voyez-vous ces turbans errer sur le créneau, du profane étendard qui chassa la croix sainte? Voyez-vous sur les tours flotter les crins mouvants? Entendez-vous de loin la voix de l'infidèle qui se mêle au bruit sourd de la mer et des vents? Il veille, et le mousquet dans ses mains étincelle. Au bord de l'horizon, le soleil suspendu regarde cette plage, autrefois florissante, comme un amant en deuil qui, pleurant son amante, cherche encore dans ses traits l'éclat qu'ils ont perdu, et trouve, après la mort, sa beauté plus touchante. Que cet astre, à regret, s'arrache à ses amours, que la brise du soir est douce et parfumée, que des feux d'un beau jour la mer brille enflammée, mais pour un peuple esclave, il n'est plus de beaux jours. Qu'entends-je? C'est le bruit de deux rames pareilles, ensemble s'élevant, tombant d'un même effort, qui de leur chute égale ont frappé mes oreilles. Assis dans un esquif, l'œil tourné vers le bord, un jeune homme, un chrétien, glisse sur l'onde amère. Il remplit dans le temple un humble ministère. Ses soins parlent l'autel. Debout sur les degrés, il fait fumer l'encens, répond au mot sacré, et présente le vin durant le saint mystère. Les rames de sa main s'échappent à la fois. Un luth qu'il remplace frémit sous ses doigts. Il chante. Ainsi chantaient David et les prophètes. Ainsi, troublant le cœur des pâles matelots, un cri sinistre et doux retentit sur les flots, quand l'alcyon gémit au milieu des tempêtes. Beau lieu où je n'ose m'asseoir, pour vous chanter dans ma nacelle, au bruit des vagues, chaque soir, j'accorde ma lyre fidèle. Et je pleure sur nos revers, comme les Hébreux dans les fers, quand Sion descendit du trône, pleurait au pied des saules verts, près des fleuves de Babylone. Mais dans les fers, Seigneur, ils pouvaient adorer. Du tombeau de leur père, ils parlaient sans alarme. Souffrant ensemble ils pouvaient espérer. Il leur était permis de confondre leurs larmes, et je m'exile pour pleurer. Les ministres de ta colère privent la veuve et l'orphelin du dernier vêtement de lin qui sert de voile à leur misère. De leurs mains, il reprend encore, comme un vol fait à son trésor, un épi glané dans nos plaines, et nous ne buvons qu'à prix d'or l'eau qui coule de nos fontaines. De l'or, ils l'ont revu sur nos autels en deuil. Ils ont brisé des morts la pierre sépulcrale, et de la jeune épouse écartant le linceul, arraché de son doigt la bague nuptiale qu'elle emporta dans le cercueil. Ô nature, ta voix si chère s'éteint dans l'horreur du danger. Sans accourir pour le venger, le frère voit frapper son frère. Au tyran qui n'attendait pas, le vieillard livre le repas qu'il a dressé pour sa famille, et la mère, au bruit de leurs pas, maudit la beauté de sa fille. Le Lévite est en proie à leur férocité. Ils flétrissent la fleur de son adolescence. Si d'un saint courroux son cœur s'est révolté, chaste victime, il tombe avec son innocence sous le bâton ensanglanté. Les rois, quand il faut nous défendre, sont avares de leurs soldats. Ils se disputent des États, des peuples, des cités en cendres, tandis que, sous les couteaux, le sang chrétien, à long ruisseau, inonde la terre où nous sommes,
comme on partage des troupeaux, les rois se partagent des hommes. Un récit qui s'efface, où quelques vains discours à des indifférents parlent de nos misères, amusent de nos pleurs l'oisiveté des cours. Et nous sommes chrétiens, et nous avons des frères, et nous expirons sans secours. L'oiseau des champs trouve un asile, dans le nid qui fut son berceau. Le chevreuil sous un arbrisseau, dans un sillon le lièvre agile. Effrayé par un léger bruit, le ver qui serpente et s'enfuit, sous l'herbe ou la feuille qui tombe, échappe au pied qui le poursuit. Notre asile à nous, c'est la tombe. Heureux qui meurent chrétiens, quand Dieu, leur cruauté, peut convertir les cœurs par le glaive et les flammes. Dans le temple où tes saints prêchaient la vérité, où de leur bouche d'or descendait dans nos âmes l'espérance et la charité. Source et rivage où des idoles s'éleva l'autel réprouvé, ton culte pur s'est élevé des semences de leurs paroles. Mais cet arbre, enfant des déserts, qui doit ombrager l'univers, fleurit pour nous sur des ruines, ne produit que des fruits amers et meurt tranché dans ses racines. Ô Dieu, la Grèce libre en ses jours glorieux n'adorait pas encore ta parole éternelle. Chrétienne, elle est au fer, elle évoque les cieux. Dieu vivant, seul vrai Dieu, ferais-tu moins pour elle que Jupiter et ses faux dieux? Il chantait, il pleurait, quand d'une tour voisine, un musulman se lève, il court, il est armé. Le turban du soldat sur son mousquet s'incline. L'étincelle jaillit, le salpêtre a fumé. L'air siffle, un cri s'entend. L'hymne pieux expire. Ce cri, qui l'a poussé? Vient-il de ton esquif? Est-ce toi qui gémis? Lévite? Est-ce ta lyre qui roule de tes mains avec ce bruit plaintif? Mais de la nuit déjà tombé le voile sombre, la barque, se perdant sous un épais brouillard, et sans rame et sans guide, errait comme au hasard. Elle resta muette et disparut dans l'ombre. La nuit fut orageuse. Au premier feu du jour, du golfe avec terreur mesurant l'étendue, un vieillard attendait, seul, au pied de la tour. Sous les flocons d'écume, un luth frappe sa vue. Un luth qu'un plan mortel semble avoir traversé, qui n'a plus qu'une corde demi détendue, humide et rouge encore d'un sang presque effacé. Il court vers ce débris, il se baisse, il le touche. Un frisson douloureux soudain son corps frémit. Sur les tours de coron, il jette un œil farouche, veut crier. La menace expire dans sa bouche. Il tremble le respect, se détourne et gémit. Mais du poids qui l'oppresse, enfin son cœur se lasse. Il fuit des yeux cruels qui gênent ses douleurs. Et regardant les cieux, seul témoin de ses pleurs, le long des flots bruyants, il murmure à voix basse. Je t'attendais hier. Je t'attendis longtemps. Tu ne reviendras plus. Et c'est toi qui m'attends. Parthénope et l'étrangère, à monsieur Pauqueville. Oh femme, que vis-tu? Parthénope, un asile? Quel est ton crime? Aucun. Qu'as-tu fait? Des ingrats. Quels sont tes ennemis? Ceux qu'a franchi mon bras. Hier on m'adorait, aujourd'hui l'on m'exile. Comment dois-tu payer mon hospitalité? Par des périls d'un jour et des lois éternelles? Qui t'osera poursuivre au sein de ma cité? Des rois, quand viendront-ils? Demain. De quel côté? De tous. Eh bien, pour moi tes portes s'ouvrent-elles? Entre. Quel est ton nom? Je suis la liberté. Recevez-la, rempart antique, par elle autrefois habité. Au rang de vos divinités,
recevez-la, sacré portique. Levez-vous, ombre héroïque, faites un cortège de ses côtés. Beau ciel napolitain, rayonne d'allégresse. Ô terre, enfante des soldats. Et vous, peuple, chantez. Peuple, c'est la déesse, pour qui mourut Léonidas. Sa terre a dédaigné des ornements futiles. Les siens sont quelques fleurs qui semblent s'entr'ouvrir. Le sang les fit éclore au pied des Thermopyles. 2000 ans n'ont pu les flétrir. Sa couronne immortelle exhale sur sa trace je ne sais quel parfum dont s'enivre l'audace. Sa voix terrible et douce a des accents vainqueurs qui ne trouvent point de rebelles. Ses yeux d'un saint amour font palpiter les cœurs et la vertu seule est plus belle. Le peuple se demande, autour de l'arrêté, comment elle a des rois encouru la colère. Hélas, répond cette noble étrangère, je leur ai dit la vérité. Si jamais sous mon nom l'imprudence ou la haine ébranla leur pouvoir, que je veux contenir, est-ce à moi d'emporter la peine? Est-ce au Germain à m'en punir? Ont-ils donc oublié ces vaincus de la veille, ces esclaves d'hier, aujourd'hui vos tyrans, que leurs cris de détresse ont frappé mon oreille, qu'auprès d'Arminius j'ai marché dans leur rang? Seul, j'ai rallié leur peuplade tremblante, et, de la Germanie armant les défenseurs, j'ai creusé de mes mains, dans ces neiges sanglantes, un lit de mort aux oppresseurs. Vengez-moi, juste Dieu qui voyait mes outrages. Puisse le souvenir de mes bienfaits passés poursuivre ces ingrats par l'effroi dispersé. Puissent les fils d'Odin, errant sur les nuages, le front chargé de rage, la nuit leur apparaître à la lueur des feux. Et puissent les débris des légions romaines, dont j'ai blanchi leurs plaines, se lever devant eux. Que dis-je? Rome entière est-elle ensevelie dans la poudre de leurs sillons? Mon pied, frappant le sein de l'antique Italie, en fait jaillir des bataillons. Rome, ne sens-tu pas, au fond de tes entrailles, s'agiter les froids ossements des guerriers citoyens que tant de funérailles ont couchés sous tes monuments? Génois, brisez vos fers, la mer impatiente de vous voir secouer un indigne repos se gonfle avec orgueil sous la forêt flottante où vous arborez mes drapeaux. Veuve des Médicis, René, noble Florence, préfère à ton repos tes droits que je défends, préfère l'esclavage où dorment tes enfants, ton orageuse indépendance. Ô fille de Neptune, ô Venise, ô cité, belle comme Vénus, et qui sortit comme elle de l'écume des flots, surpris de ta beauté, épouvante Albion d'une splendeur nouvelle. Doge, règne en mon nom. Sénat, reconnais-moi. Réveille-toi, Zéno. Pisani, lève-toi. C'est la liberté qui t'appelle. Elle dit, à sa voix s'agite un peuple entier. Dans la fournaise ardente, je vois blanchir l'acier. J'entends le fer crier sous la lime mordante. L'enclume au loin gémit. L'air insonne, un guerrier, prépare à ce signal sa lance menaçante. Un autre son coursier. Le père chargé d'an, mais jeune encore d'audace, arme son dernier fils. Le devance et prend place au milieu des soldats. Arrêté par sa sœur qui rit de sa colère, l'enfant dit à sa mère, « Je veux mourir dans les combats. » Que n'aurait-il pas fait selon qui la vaillance avait la force pour appui? Quel homme dans la fuite eût mis son espérance? Et quel homme aurait craint pour lui cette mort que cherchait la vieillesse et l'enfance? Ils s'écrièrent tous d'une commune voix. Assis sous ton laurier que nous courons défendre, Virgile, prends ta lyre et chante nos exploits. Jamais un oppresseur ne foulera ta cendre.
Ils partirent alors, ces peuples belliqueux, et 30 jours plus tard, après serrer tranquille, le germain triomphant s'enivrait avec eux, au pied du laurier de Virgile. La liberté fuyait en détournant les yeux, quand Parthénope la rappelle. La déesse du moment s'arrête, au haut des cieux. Tu m'as trahi. Adieu, dit-elle. Je pars. Quoi? Pour toujours? On m'attend. Dans quel lieu? En Grèce. On y suivra tes traces fugitives. J'aurai des défenseurs. Là, comme sur mes rives, on peut céder au nombre. Ouais, mais on meurt. Adieu. Aux ruines de la Grèce païenne, au sommet de Tégète, aux rives du Péné, de le sombre tempé vallon silencieux, aux campagnes d'Athènes, aux Grèces infortunées, où sont pour t'affranchir tes guerriers et tes dieux. Le pays que de fois m'amuse en espérance, c'est plus à voyager sous ton ciel toujours pur, ta paisible mer, où Vénus prit naissance. Tantôt du haut des monts je contemplais l'azur, tantôt, cachant au jour ma tête ensevelie, sous tes bosquets hospitaliers, j'arrêtais vers le soir, dans un bois d'olivier, un vieux pâtre de Thessalie. Des dieux de ce vallon, contez-moi les secrets, berger. Quelle déesse habite ces fontaines? Voyez-vous quelquefois les nymphes des forêts entr'ouvrir l'écorce des chênes? Bacchus vient-il encore féconder vos coteaux? Ce gazon que rougit le sang d'un sacrifice, est-ce un autel aux dieux des champs et des troupeaux? Est-ce le tombeau d'Eurydice? Mais le pâtre répond par ses gémissements. C'est sa fille au cercueil qui dort sous ses bruyères. Ce sang qui fume encore, c'est celui de ses frères, égorgés par les musulmans. Au sommet de Tégète, aux rives du Péné, de la sombre tempée vallon silencieux, aux campagnes d'Athènes, aux Grèces infortunées, où sont pour t'affranchir tes guerriers et tes dieux. Quelle cité jadis a couvert ces collines? Sparte, répond mon guide. Et quoi? Ces murs déserts, quelques pierres sans nom, des tombeaux, des ruines. Voilà Sparte, et sa gloire a rempli l'univers. Le soldat d'Ismaël, assis sur ses décombres, insulte aux grandes ombres les enfants d'Hercule en courroux. N'entends-je pas gémir sous ces portiques sombres? Manne des 300, est-ce vous? Eurotas, Eurotas, que font ces lauriers roses sur ton rivage en deuil, par la mort habité? Est-ce pour faire outrage à ta captivité que ces nobles fleurs sont écloses? Non, ta gloire n'est plus. Non, d'un peuple puissant, tu ne reverras plus la jeunesse héroïque, lavée parmi tes lits ses bras couverts de sang, et dans ton cristal pur sous ses pas jaillissants, secouait la poudre olympique. C'en est fait. Et ces jours, que sont-ils devenus? Où le cygne argenté, tout fier de sa parure, les vierges dans ses jeux caressaient les pieds nus, où tes roseaux d'hiver rendaient un doux murmure, où réchauffant les dats pâles de volupté, froide et tremblante encore au sortir de tes ondes, dans le sein qu'il couvrait de ses ailes fécondes, un Dieu versait la vie, l'immortalité. C'en est fait. Et le cygne, exilé d'une terre, où l'on enchaîne la beauté, devant l'éclat du cimetière, a fui comme la liberté. Au sommet de Tégète, aux rives du Péné, de la sombre tempée vallon silencieux, aux campagnes d'Athènes, aux Grèces infortunées, où sont pour t'affranchir tes guerriers et tes dieux? Et ils sont sur tes débris, aux armes,
voici l'heure où le fer te rendra les beaux jours que je pleure. Voici la liberté, tu renais à son nom, vierge comme Minerve, elle aura pour demeure ce qui reste du Parthénon. Des champs de Sunium, des bois de Cicéron, descends, peuple chéri de Mars et de Neptune. Vous, relevez les nuits, vous, préparez les dards. Femmes, offrez vos vœux sur ces marbres épars. Là fut l'autel de la fortune. Autour de ce rocher rassemblez-vous, vieillards, ce rocher portait la tribune. Sa base encore debout parle encore aux héros qui peuplent la nouvelle Athènes. Prêtez l'oreille, il a retenu quelques mots, des harangues de Démosthène. Guerre, guerre aux tyrans, Naché fendait les flots. Du haut de son tombeau, Thémistocle domine sur ce port qui l'a vu si grand. Et la mer à vos pieds s'y brise en murmurant le nom sacré de Salamine. Guerre aux tyrans, soldats, le voilà ce clairon qui des peurs se jadis a glacé le courage. Sortez par ce portique, il est d'heureux présages. Pour revenir vainqueur, par là sortit Simon. C'est là que de son père on suspendit l'image. Partez, marchez, courez, vous courez au carnage. C'est le chemin de Marathon. Au sommet de Tégète, au débris du Pirée, au Spare, entendez-vous leurs cris victorieux? La Grèce a des vengeurs, la Grèce est délivrée, la Grèce a retrouvé ses héros et ses dieux. Sûreté aux Grecs. Le soleil apparaît, sa clarté menaçante. Du fer des boucliers jaillit en longs reflets. Les guerriers sont debout, immobiles, muets. Ils pressent de leurs dents leurs lèvres frémissantes. Tous, pleins d'un vague effroi qu'ils ont peine à cacher, attendent le péril, sans pouvoir le chercher. Moment d'un siècle, horrible attente. Hein? Quand donnera-t-on le signal de marcher? Vieillard, garde ton rang. Mais il court, il s'écrie. Le signal est donné de vaincre ou de mourir. Ma vie est mon seul bien, je l'offre à la patrie. Liberté, je cours te l'offrir. Aprabre tout guerrier dans la vigueur de l'âge, qui s'enfuit comme un lâche en spectacle au vainqueur. Tandis que ce vieillard prodigue avec courage un reste de vieux sang qui réchauffait son cœur. Sous les pieds des coursiers, il s'adresse. Il présente sa barbe blanchissante, l'intrépide pâleur de son front irrité. Tombe, expire, et le fer qu'il voit sans épouvante de sa bouche expirante arrache avec son âme un cri de liberté. Liberté, liberté. Viens, reçois sa grande âme. Devance nos coursiers sur tes ailes de flamme. Viens, liberté, marchons. Au vautour dévorant, que nos corps, si tu veux, soient jetés en pâture. Il est 100 fois plus doux de rester dans tes rangs, vaincu, mort et sans sépulture, que de vaincre pour les tyrans. Gloire à nous, gloire au courage, gloire à nos vaillants efforts. À nous le chant du carnage, à nous les restes des morts. Rapportons dans nos murailles ce qu'au glaive des batailles le dieu Mars avait promis. Citoyens, voilà vos frères. Ils ont pour les funéraires les drapeaux des ennemis. Survivre à sa victoire, ô douce et noble vie. Mourir victorieux, ô mort digne d'envie. Ils rendre sans blessure, et non pas sans laurier, le revengeur de nos dieux domestiques.
Quels bras reconnaissants dressaient ses portiques, que de fleurs sur ses pas, que d'emblèmes guerriers. Le peuple, au jeu public, où ce héros préside, se lève devant son appui. Le vieillard lui fait place, et la Vierge timide le montre à sa compagne en murmurant « C'est lui !» Il rentre le vainqueur, main portée sur ses armes. Est-il pour son bûcher d'appareil assez beau? Pour le pleurer est-il assez de larmes? Est-il marbre assez pur pour orner son tombeau? Ses exploits sont chantés, sa mémoire est chérie. Il monte au rang des dieux qu'adore la patrie. Elle comble d'honneur ses mânes triomphants, et son père, et ses fils, et sa famille entière, et les enfants de ses enfants, dans leur postérité dernière. Debout, la lyre en main, à l'aspect des deux camps, ainsi chantait le vieux Tyrté. Pour la Grèce ressuscitée, que ne puis-je aujourd'hui ressusciter ses chants? Je vous dirais, aux Grecs, ressemblez à vos pères, soyez libres comme eux, ou mourrez en héros. Jadis vous combattiez vos frères, et vous combattez vos bourreaux. Ils viennent, aux clartés dont la mer se colore, j'ai reconnu leur pavillon. Quel volcan lançait ses épais tourbillons? Dans l'ombre de la nuit, quelle effroyable aurore! La dernière pour toi, que la flamme dévore. Chia, tu vois tomber tes pieux monuments. Il tombe ces palais que l'art en vain décore. Et de ces bois en fleurs, de tendres serments, hier retentissaient encore, sortent de longs gémissements. Ouvrez les yeux, ô Grecs, prêtez l'oreille. Vous verrez le tombeau, vous entendrez les cris de tout un peuple qui s'éveille, poursuivi par le fer, la foudre et les débris. Vous verrez une plage horrible, inhabitée, où, chassé par les feux vainqueurs de ses efforts, le flot qui se recule en roulant sur des morts laisse une écume ensanglantée. Vengez vos frères massacrés, vengez vos femmes expirantes. Les loups se sont désaltérés dans leurs entrailles palpitantes. Vengez-les, vengez-vous, Ténédos, deux esquifs à ta voix ancienne et les flots. Elle, vomi par ton sein sur la plaine azurée, s'avançaient ces serpents hideux, s'adressant, perçant l'air de leur langue acérée, de leurs anneaux mouvants fouettant l'onde autour d'eux. Quand la triste lion les vit sous ses murailles, à leur triple victime attachée tous les deux, la saisir, l'enlacer de leurs flexibles nœuds, l'emprisonner dans leurs écailles. Tel est plus terrible encore, ces deux esquifs de front fendent les mers profondes, d'avoir à me battre les ondes, aller vers ce vaisseau cinglé d'un même essor. L'incendie a glissé sous la carène ardente, il se dresse à la poupe, il siffle autour des flancs, de cordage en cordage il s'élance, il serpente, enveloppe les mâts de ses replis brûlants. Sa langue de feu, qui s'allonge leur cime, saisit leur pavillon consumé dans les airs. Et, pour la dévorer, embrassant la victime, avec ses mâts rompus, ses ponts, ses flancs ouverts, ses foudres, ses nochers engloutis par les mers, s'enfonce en grondant dans l'abîme. Ah, puisses-tu toujours triompher et punir? Ce sont mes vœux, ô Grès, c'est devançant l'histoire. Jadis le Tyrté eût prédit ta victoire. Alors c'était le temps cher à ton souvenir, où les amants des filles de mémoire, comme dans le passé, lisaient dans l'avenir. Mais du jour qu'infidèles à ces vierges célestes, leur hommage adultère a cherché les tyrans, du jour qu'ils ont changé leur parure modeste, contre quelques lambeaux de la pourpre des grands, qu'ils ont d'un art divin profané les miracles, en illustrant le vice, en consacrant l'erreur, à leur bouche vénale, Apollon en fureur, a ravi le don des oracles. Condamne, toi, ma muse, à de stériles vœux, mais refuse tes chants aux oppresseurs heureux, que de la vérité des vers sur les esclaves, ces chastes faveurs faisons nos seuls amours.
Sans orgueil préférant toujours une pauvreté libre de riches entraves. Et si quelques mortels justement respectés entend frémir pour lui les cordes de ma lyre, ô ma muse, qu'il puisse dire, s'il ne m'admirait pas, il ne m'eût pas chanté. Le voyageur, tu nous rends nos derniers signaux. Le long du bord, le câble crie. L'ancre s'élève et sort des eaux. La voile s'ouvre. Adieu, patrie. Des flots l'un par l'autre heurtés, je vois fuir les cimes mouvantes, comme les flocons argentés des toisons sur nos monts errantes. Je vois se dérouler les nœuds qui mesurent l'humide plaine, et je vogue, averti par eux, que loin de toi le vent m'entraîne. Doux pays, bois sacré, beau lieu, je pars, et pour toujours peut-être, disait un grec dans ses adieux, à Cypre qui l'avait vu naître. Sur vos rives la liberté, ainsi que la gloire, est proscrite. Je pars, je les suis, et je quitte le beau ciel qu'elles ont quitté. Il chercha la liberté sainte, d'agrigeante au vallon d'Héna, sa flamme entière qui semble éteinte, comme les flammes de l'Etna. À Naples, il trouva son idole, qui tremblait un glaive à la main. Il vit Rome, et pas un Romain, sur les débris du Capitole. Ah, Venise, il vit des guerriers, mais ils ont perdu leur audace, plus vite que des gondoliers ont oublié les vers du Tasse. Il chercha sous le ciel du Nord, pour les Grecs un autre Alexandre. Ah, dit-il, le phénix est mort, il ne renaît plus de sa cendre. À Vienne, il apprit dans les rangs des oppresseurs de l'Ausonie que le succès change en tyran les vainqueurs de la tyrannie. Il trouva les Anglais trop fiers, Albion se dit magnanime. Les Noirs, elle a brisé les fers, et ce sont les Blancs qu'elle opprime. Il parcourt Londres en y cherchant cet homme, l'effroi de la terre, dans la splendeur à son couchant, pour tombeau choisit l'Angleterre. Mais elle a craint ce prisonnier, et, reculant devant sa gloire, a mis l'océan tout entier entre un seul homme et la victoire. Sur toi, Cadix, il vient pleurer. Nos soldats couvraient ton rivage. Il vient, maudissant leur courage. Il part, de peur de l'admirer. Paris l'appelle. Au seuil d'un temple, le grec, dans nos murs arrêtés, sur l'autel voit la liberté. Mais c'est un marbre qu'il contemple. Semblable à ces dieux inconnus, à ces images immortelles, dont les formes sont encore belles, dont la divinité n'est plus. Pour revoir son île chérie, il franchit les flots écumants, mais le courroux des musulmans avait passé sur sa patrie. Des débris en couvraient les bords, et de leurs cendres amoncelées, les vautours, prenant leur volée, emportaient les lambeaux des morts. Il dit, s'élançant dans l'abîme, les peuples sont nés pour s'offrir. Noir océan, prends ta victime, s'il faut être esclave ou mourir. Ainsi l'Alcyon, moins timide, part et se croit libre en quittant la rive où sa mère l'attend, dans le nid qu'il a laissé vide. Il voltige autour des palais, orgueil de la cité prochaine, et voit ses frères qu'on enchaîne se débattre dans des filets. Il voit le rossignol qui chante les amours et la liberté, punis par la captivité des doux sons de sa voix touchante. De l'Olympe, il voit l'aigle altier, brisé pour sortir l'esclavage. Son front royal est prisonnier,
contre les barreaux de sa cage. Vers sa mère, il revient tremblant, et l'appelle en vain sur la rive, où flotte le duvet sanglant de quelques plumes fugitives. L'oiseau reconnaît ses débris, il suit le flot qui les emporte, rase l'onde en poussant des cris, plonge et meurt, où sa mère est morte. À Napoléon, de lumière et d'obscurité, de néant et de gloire étonnant assemblage, astre fatal au roi comme à la liberté, au plus haut de ton cours porté par un orage, et par un orage emporté, toi qui n'as rien connu, en ton sanglant passage, dégage à ton bonheur que ton adversité. Dieu mortel, sous tes pieds éléments courbant leur tête, t'ouvrais un chemin triomphal. Les éléments soumis attendaient ton signal. Une nuit pluvieuse écartant les tempêtes, pour éclairer tes fêtes, le soleil t'annonçait sur son char adieu. L'Europe t'admirait dans une horreur profonde, et le son de ta voix, un signe de tes yeux, donnait une secousse au monde. Ton souffle du chaos faisait sortir les lois. Ton image insultait aux dépouilles des rois. Et, debout sur les rangs de leur foudre guerrière, entretenait le ciel du bruit de tes exploits. Les cultes renaissants, étonnés d'être frères, sur leurs autels rivaux, qui fumaient à la fois, pour toi confondaient leurs prières. Conservez, disait-il, le vainqueur du Tabor, conservez le vainqueur du Tibre. Que n'ont-ils pour ta gloire ajouté plus encore? Dieu juste, conservez le roi d'un peuple libre. Tu régnerais encore si tu l'avais voulu. Fils de la liberté, tu détrônas ta mère. Armé contre ses droits d'un pouvoir éphémère, tu croyais l'accabler, tu l'avais résolu. Mais le tombeau creusé pour elle dévore tôt ou tard le monarque absolu. Un tyran tombe ou meurt, seule elle est immortelle. Justice, droit, serment, peux-tu rien respecter? Tenant-tu que lien périsse la mémoire, l'Espagne notre sœur de danger et de gloire. Tu la veux pour esclave, et n'osant ajouter à ta double couronne un nouveau diadème, sur son trône conquis ton orgueil veut jeter un simulacre de toi-même. Mais non, tu l'espérais en vain. Ces prélats, ces guerriers l'un l'autre s'excitèrent, les croyances du peuple à leur voix s'exaltèrent. Quel signe précurseur d'un désastre prochain. Le bœuf roi, qui branlait inévisiblement, s'éveillait de lui-même et sonnait les alarmes. Les images des preux s'agitaient sous leurs armes. On avait vu des pleurs mouiller leurs yeux d'airain. On avait vu le sang du sauveur de la terre, des flancs du marbre ému sortir à longs ruisseaux. Les morts erraient dans l'ombre, et ces cris « Guerre! Guerre !» s'élevaient du fond des tombeaux. Une nuit, c'était l'heure où les songes funèbres apportent aux vivants les leçons du cercueil, où le second Brutus vit son génie en deuil se dresser devant lui dans l'horreur des ténèbres. Oh Richard, tourmenté d'un sommeil sans repos, vit les mânes vengeurs de sa famille entière, rangés autour de ses drapeaux, le maudire et crier « Voilà ta nuit dernière !» Napoléon veillait, seul et silencieux. La fatigue inclinait cette tête puissante. Sur la carte immobile où s'attachaient ses yeux, 3 guerrières, 3 sœurs parurent sous sa tente. Pauvre et sans ornement, belle de ses hauts faits, la première semblait une vierge romaine, le front ceint d'un rameau de chêne,
Il appuyait son bras sur un drapeau français. Il rappelait un jour d'éternelle mémoire. 3 couleurs rayonnaient sur ces lambeaux sacrés par le foudre noirci, poudreux et déchiré, mais déchiré par la victoire. Je t'ai connu, soldat. Salut, te voilà roi. De Marengo la terrible journée, dans tes fastes, dit-elle, a pris place après moi. Salut, je suis sa sœur aînée. Je te guidais au premier rang, je protégeais ta course et dictais la parole, qui ranima d'Étienne le courage expirant, lorsque la mort te vit si grand, qu'elle te respecta sous les foudres d'Arcole. Tu changeas mon drapeau contre un sceptre d'airain. Tremble, je vois pâlir ton étoile éclipsée. La force est sans appui, du jour qu'elle est sans frein. Adieu, ton règne expire et ta gloire est passée. La seconde unissait aux palmes des déserts les dipouilles d'Alexandrie. Les feux dont le soleil inonde sa patrie, tous ses brûlants regards allumaient les éclairs. Sa main, par la conquête armée, dégoûtante du sang des descendants d'Omar, tenait le glaive de César et le compas de Ptolémée. Je t'ai connu, Bani. Salut, te voilà roi. Tu montes à bord la brillante journée. Dans tes fastes, dit-elle, a pris place après moi. Salut, je suis sa sœur aînée. Je te dois l'éclat immortel du nom que je reçus au pied des pyramides. J'ai vu les turbans d'Ismaël, foulés au bord du Nil par tes coursiers rapides. Les arts, sous ton égide, avaient placé leur fils, quand des restes muets de Thèbes et de Memphis, il interrogeait la poussière. Et si tu t'égarais dans ton vol glorieux, c'était comme l'aiglon qui se perd dans les cieux. C'était pour chercher la lumière. J'ai voulu l'étouffer sous ton sceptre d'airain. Tremble, je vois pâlir ton étoile éclipsée. La force est sans appui, du jour qu'elle est sans frein. Adieu, ton règne expire et ta gloire est passée. La dernière, ô pitié, des fers chargeait ses bras, l'œil baissé vers la terre où chacun de ses pas laissait une empreinte sanglante. Elle s'avançait chancelante, en murmurant ces mots. Meurs et ne se rend pas. Loin d'elle les trésors qui parlent à conquête, et l'appareil des drapeaux prisonniers, mais des cyprès, beaux comme des lauriers, de leur sombre couronne environnaient sa tête. Tu ne me connaîtras qu'en cessant des 3 rois. Écoute et tremble, aucune autre journée, dans tes fastes jamais n'aura place après moi, et je n'eus point de sœur aînée. De vaillance et de deuil souvenir désastreux, j'affranchirai les rois que ton bras tient en laisse, et je transporterai la chaîne qui les blesse aux peuples qui vaincront pour eux. Les siècles douteront en lisant ton histoire, si tes vieux compagnons de gloire, si ces débris vivants de ton exploits divers se sont plus illustrés par 30 ans de victoire que par un seul jour de revers. Je chasserai du ciel ton étoile éclipsée, je briserai ton glaive et ton sceptre d'airain. La force est sans appui, du jour qu'elle est sans frein. Adieu, ton règne expire, et ta gloire est passée. Toutes 3 vers le ciel avaient repris l'essor, et les guerriers surpris les écoutaient encore. Leur souvenir pesait sur son âme oppressée. Mais au roulement du tambour, cette image bientôt sortie de sa pensée, comme l'ombre des nuits se dissipe effacée par les premiers rayons du jour. Il crut avoir dompté les enfants du pelage, entraînés de nouveau par ce char vagabond, qui portait en tout lieu la guerre et l'esclavage. Passant sur son empire, il le franchit d'un bond. Et tout fumant encore, ces coursiers hors d'haleine, que les feux du midi naguère avaient lassés, de la Bérésina qui coulait dans sa chaîne, buvait déjà les flots glacés. Il dormait sur la foi de son astre infidèle, trompé par ces flatteurs dont la voix criminelle l'avait mal conseillé. Il rêvait, en tombant, l'empire de la terre, et ne rouvrit les yeux qu'aux éclats du tonnerre.
Où s'est-il réveillé? Seul et sur un rocher d'où sa vie importune, troulait encore les rois d'une terreur commune, du fond de son exil encore présent partout, grand comme son malheur, détrôné mais debout sur les débris de sa fortune. Laissant l'Europe vide et la victoire en deuil, ainsi, de faute en faute et de rage en orage, il est venu mourir sur un dernier écueil, où sa puissance a fait naufrage. La vaste mer murmure autour de son cercueil. Une île t'a reçu sans couronne et sans vie, toi qu'un empire immense eut peine à contenir. Sous la tombe, où s'éteint ton royal avenir, descend avec toi seul toute une dynastie. Et le pêcheur, le soir, s'y repose en chemin. Reprenant ses filets qu'avec peine il soulève, il s'éloigne à pas lents, foule ta cendre et rêve à ses travaux du lendemain. Lord Byron. Non, tu n'es pas un aigle, crient les serpents, quand son vol faible encore trompait sa jeune audace, et déjà sur le dos de ces monstres rampants, du bec vengeur de l'aigle il imprimait la trace. Puis, le front dans les cieux de lumière inondée, les yeux sur le soleil, les ongles sur la foudre, il dit à ces serpents qui sifflaient dans la poudre: « Que suis-je? Répondez. Tel fut ton noble essor, Byron. Et quelle vie, vieille de gloire en un matin, d'un bruit plus imposant, d'un éclat plus soudain, irrita la mort et l'envie. Par de lâches clameurs, quel génie insulté, dans son obscurité première, changea plus promptement et sa nuit en lumière, et son siècle en postérité. Poète, respectez les prêtres et les femmes, ces terrestres divinités, comme dans les célestes âmes, l'outrage est immortel dans leur cœur irrité. Un temple, qu'on mutile, a recueilli Voltaire, vain refuge, et l'écho des foudres de la chair, que le prêtre coutume à maudire un grand nom, tonne encore pour chasser son ombre solitaire des noirs caveaux du Panthéon. Byron, tu préféras, sous le ciel d'Ibérie, des roses de Cadix, l'éclat et les couleurs, aux attraits de ces nobles fleurs, pâles comme le ciel de ta froide patrie. De là tes jours de deuil, de là tes longs malheurs, des vierges d'Albion la beauté méprisée, te poursuivaient jusqu'au cercueil, et de l'Angleterre abusée, tu fus le mépris et l'orgueil. En vain leurs yeux ardents dévoraient tes ouvrages, l'auteur par son exil expia ses outrages. Et tu n'as rencontré, sous des cieux différents, des créneaux de Chillon aux débris de Mégare, des gouffres d'Abydos aux cachots de Ferrare, que sujet d'accuser les dieux et les tyrans. Victime de l'orgueil, tu chantes à les victimes, qui l'immolent sur ces autels. Entouré de débris qui racontaient des crimes, tu peignis de grands criminels. Rebelle à son malheur, ton âme indépendante n'eût pu sans désespoir porter le joug de fer, persécuté comme le Dante, comme lui tu rêves à l'enfer. L'Europe doit t'absoudre, en lançant l'anathème sur tes tristes imitateurs. La gloire n'appartient qu'au talent créateur. Sois immortel, tu fus toi-même. Il brille d'un éclat que rien ne peut ternir, ce tableau de la Grèce au cercueil descendu, qui n'a plus de vivant que le grand souvenir de sa gloire à jamais perdue. Contempler une femme avant que le linceul, en tombant sur son fond, brise votre espérance, le jour de son trépas, ce premier jour du deuil, où le danger finit, où le néant commence. Quelle triste douceur
quel charme attendrissant, que de mélancolie, et pourtant que de grâce, dans ces lèvres sans vie où la pâleur descend. Comme votre œil avide admirant frémissant, le calme de ses traits dont la forme s'efface, la morne volupté de son sein pâlissant. Du corps inanimé, l'aspect glace votre âme. Pour vous-même, attendri, vous lisez vos destins, dans l'immobilité de ces beaux yeux éteints. Ils ont séduit, pleuré, lancé des traits de flamme, et les voilà sans feu, sans larmes, sans regard. Pour qu'il vous reste un doute, il est déjà trop tard. Mais l'espoir un moment suspendit votre crainte, tant sa tête repose avec sérénité, tant la main de la mort s'est doucement empreinte, sur ce paisible front par elle respecté, où la vie en fuyant a laissé la beauté. C'est la Grèce, as-tu dit? C'est la Grèce opprimée, la Grèce belle encore, mais froide, inanimée. La Grèce morte. Arrête et regarde ses yeux. Leurs paupières longtemps fermées se rouvrent à la clarté des cieux. Regarde, elle s'anime. Écoute, sous ses chaînes, son corps frémit et s'est dressé. Ce pur sang que le fer a tant de fois versé, pour se répandre encore bouillonne dans ses veines. Son front qui reprend sa fierté, pâle d'un long trépas, menacé se relève. Son bras s'allonge et cherche un glaive. Elle vit, elle parle, elle a dit « Liberté ». Morte, tu l'admirais. Vivante, qu'elle est belle. Tu ne peux résister à son cri qui t'appelle. Tu cours, tu la revois, mais c'est en expirant. Ah, qui pourrait des Grecs retracer les alarmes, les vœux, les chants de deuil mêlés au bruit des armes. Autour de la croix sainte, au pied des monts errants, le peuple confondait, dans l'ardeur de son zèle, son antique croyance avec sa foi nouvelle, invoquait tous ses dieux, et criait en pleurant. Vent qui donne la vie à des fleurs immortelles, toi, par qui le laurier vieillit sans se flétrir, vent qui souffle du pain à court, étends tes ailes, ton plus beau laurier va mourir. Flot pur, où s'abreuve la poésie antique, Shield Harold sur vos bords revient pour succomber. Versez votre rosée à ce front héroïque que la mort seule a pu corber. Dieu rivaux, de nos pleurs sécher la source amère. Dieu vainqueur de Satan, Dieu vainqueur de Python, renouvelez pour lui les jours nombreux d'Homère et la vieillesse de Milton. N'invoquez pas les vents, insensés que vous êtes. Leur souffle aime à flétrir la palme des poètes, tandis qu'ils mûrit les poissons. N'invoquez pas les flots des fontaines sacrées. Ils brûlent tôt ou tard les lèvres inspirées, pour qui semblait couler leurs dons. N'invoquez pas les dieux. Ils dorment. La mort veille. Pour peu qu'un bruit de gloire ait dénoncé vos jours, à son impitoyable oreille, la mort entend. Les dieux sont sourds. Il n'est plus. Il n'est plus. Toi qui fus sa patrie, pleure, ingrat Albion. L'exil paye à ses champs. Berceau de ses aïeux, pleure, antique Neustrie. Corneille et lui sont tes enfants. Et toi que son trépas livre sans espérance, au chien des tyrans encore et puni sévère, pleure, esclave, son lutte consolait ta souffrance, son glaive aurait brisé tes fers. Les Grecs le vengeront, ils l'ont juré. La gloire prépare les funèbres jeux qu'ils vont offrir à sa mémoire. Qu'il marche, que son cœur repose au milieu d'eux, enseveli par la victoire. Alors, avec le fer du croissant abattu, ils graveront sur son dernier asile. Oh, ça, que ne l'épargnais-tu? Il chantait comme Homère, il fut mort comme Achille. Ah, quels que soient les lieux par sa tombe illustrée, temple de la vertu, des arts, de la vaillance, dont l'ombre est fière encore et qu'a perdu la France, son ombre doit s'asseoir sous tes parvis sacrés. Westminster, ouvre-toi,
levez-vous devant elle, de vos linceuls dépouillez les lambeaux. Royale majesté, et vous, race immortelle, majesté du talent, qui peuplez ces tombeaux, le voilà sur le seuil, il s'avance, il se nomme. Pressez-vous, faites place à ce digne héritier. Milton, place au poète. Howe, place au guerrier. Pressez-vous, roi, place au grand homme. Épilogue. À vous, puissant du monde, à vous, roi de la terre, qui tenez dans vos mains la paix et la guerre, à vous de décider s'il a assez de souffrir. Les Grecs ont pris le fer pour vaincre ou pour mourir. Si du Tage au Volga, de la Tamise au Tibre, l'Europe désormais doit être esclave ou libre. Libre, elle bénira votre auguste équité. Non, qu'elle offre ses vœux à cette liberté, qui des plus saintes lois s'affranchit par le glaive, marche sans but, sans frein, sur des débris s'élève, triomphe dans le trouble, et, vantant ses bienfaits, pour un abus détruit enfante sans forfait. La sage liberté qu'elle attend, qu'elle implore, qui préside à mes chants, que tout grand peuple adore, par le bonheur public affermi les États. Créant des citoyens, elle fait des soldats, enchaîne la licence, abat la tyrannie, les pouvoirs balancés entretient l'harmonie, réunit les sujets sous le sceptre des rois, rapproche tous les rangs, garantit tous les droits, et, favorable à tous, de son ombre éternelle, couvre jusqu'aux ingrats qui conspirent contre elle. Ainsi le chêne épais reçoit sous ses rameaux, défend des feux du jour ses immondes troupeaux, qui, cherchant ses pieds leur sauvage pâture, des gazons soulevés flétrissent la verdure, insultent vainement dans ses profonds appuis, ce tronc qui leur prodigue son ombre et ses fruits, et les écraserait de ses vastes ruines, s'il pouvait de la terre arracher ses racines.